Бу хартыына хас биирдии саха киһитигэр олус чугас курдук. Бастаан киһи хараҕар тыыга турар уол оҕо балык тутан үөрэн турара көстөр. Тыыга сааһырбыт эр киһи табахтыы олорор. Уол эһэтэ быһыылаах, илимин хостоон, балыктарын арааран сынньана олорор. Эбэ барахсан көмүс хатырыктааҕынан күндүлээбит. Уол бөдөҥ улахан собону тутан дьолломмут, баҕа санаата туолбут. Эһэтэ сиэнин үөрүүтүттэн манньыйбыт сирэйдээх. Хас биирдии балыксыт улахан балыгы хаптарыан баҕарар. Бу уолчаан баҕа санаата туолбут биир чаҕылхай түгэнэ бу хартыынаҕа хатаммыт. Ааптар бэйэтин оҕо сааһын уруһуйдаабыт буолуон сөп. Ол курдук Андрей Чикачев үгүс үлэлэригэр оҕо саас туһунан көрөбүт. Бу хартыына улахан дьоҥҥо оҕо саастарын санатыан сөп, төрөөбүт дойдуларын чугас аймах дьонун. Манна күөл тула сайыҥҥы айылҕа ситэн турар, өтөх көстөр. Балаҕан сэргэ баар, сайыҥҥы үтүө күн ойууламмыт. Баҕа санаа туолара дьол. Дьоллоох оҕо саас биир умнуллубат түгэнин көрдүбүт.